уҡыусылар, һеҙҙе Рамазан Өмөтбаевтың «Атлы башҡорт» повесенән өҙөк тыңларға саҡырабыҙ. Бөгөн төндә Ғилмишәрифтәр станцияға аттарҙы бушатырға барҙы. Теплушкаларҙа килеп аяҡтары, кәүҙәләре ойоған меҫкен аттар ҡыя төшөлгән таҡтанан ергә төшә алмай интекте, үҙ-ара иҫәнлек, һаулыҡ һорашҡан шикелле кешнәшеп тә алды. Ергә төшкәс тә ойоған аяҡтарында тора алмай кәүҙәләре менән ҡалтыранды, ә ҡайһы берҙәре шунда уҡ ергә йығылып аунарға кереште. Ғилмишәриф нуҡта чомборонан тотоп сығарған ат уны күреү менән әкрен генә кешнәне лә, таҡтанан төшкән саҡта ирендәрен дерелдәтеп, ҡултығына башын тығырға маташты. Буй-һынына, ҡойроҡ ялына ҡарап, Ғилмишәриф атты төҫмөрләргә лә самалағайны, ләкин бөтә ергә өлгөргән Зарьяновтың «тиҙ ҙә тиҙ» тигән фарманы ентекләп ҡарарға мөмкинлек бирмәне. Етмәһә ҡараңғы. Шулай ҙа ат уның артынан бер аҙым да ҡалмай йылы тынының елкәһенә бөркөп килә бирҙе. Хатта һарайға инмәй, аяҡтары менән ер сапсып, бының артынан китергә ынтылды. Был ни ғәжәп? Әллә мине таныны инде был хайуан? Ғилмишәриф бер аҙ аптырап торҙо ла казармаға табан атланы. Иртән Ғилмишәрифтең ашҡынғанын һиҙгәндәй, старшина уларҙы туп-тура ат һарайына алып китте. Килгәс тә, яңы аттарҙы урамға сығарып, ҡулсаларына бәйләргә ҡушты. Ғилмишәриф кисәге атты бәйләгән денникка атлыҡты. Килеп инеү менән ишек аша башын һалып торған аҡ йондоҙло атҡа күҙ ташлауы булды. Йөрәге һикереп китте. Күҙенән бер нисә бөртөк шатлыҡ йәше бәреп сыҡты. Уның алдында Ҡыҙылъялан колхозының өйөр айғыры Әүхәҙи тора ине. Ишекте емереп сығырҙай булып тыбырсынған бурыл айғыр күҙҙәрен еүешләтеп, ҡылған төҫлө яу ҡаплаған муйынын Ғилмишәрифтең яурынына һалды. Ҡалтыранған ирендәре элекке көтөүсеһенең күкрәгенә терәне. Әүхәҙи тыуған яҡтан сәләм тапшырырға, хәл-әхүәлен һөйләргә теләгәндәй, башын сайҡап алды ла Ғилмишәрифтең икенсе яурынына үрелде. Элекке көтөүсеһе генә өнһөҙ тора һәм атын ҡосаҡлап һөйә ине. Аттарҙы сығарып бәйләнеләр. Старшина башта уларҙы урап алып ҡарап сыҡты, йөрөнө лә, бөтә аттарҙан да берҙәй айырылып торған Әүхәҙи янында туҡтаны. Морононан һыйпарға уйлағайны ла, айғыр муйынын һуҙып, ҡолаҡтарын шымайтты. Күрәһең, күпте күргән старшина аттың кәйефен шунда уҡ аңлап алды. «Сильный конь!» тип ситкәрәк китеп ҡарап торҙо ла, әүрәтергә тырышып, ауыҙынан эсенән әллә ниҙәр һөйләнә, ҡулын һунып янына барырға яҡынлашты. Был юлы айғыр старшинаның салғыйын умыра тешләп алды ла, тешенә эләккән буҫтау киҫәген ергә төкөрҙө. Эскадрон пырх итеп көлөп ебәрҙе. Старшина атҡа ҡарата бер ниндәй ҙә тупаҫлыҡ күрһәтмәне. «Ну ничего, ағайыңдар һинән былайыраҡтарҙы ла өйрәткән кеше әле», тип үҙен үҙе тынысландырҙы. Шул арала Әүхәҙи нуҡтаһының чумбурын тартып өҙҙө лә теҙелеп торған эскадронға табан китте. Ҡыҙылармеецтар ҡаса башланы, ҡурҡтылар. Ә Әүхәҙи, муйынын һуҙып, Ғилмишәриф эргәһенә килеп туҡтаны, томшоған уның күкрәгенә ашҡырға тотондо. Бөтә эскадрон аттың был серле ҡылығына аптыраны. Ғилмишәриф айғырҙың муйынынан ҡосаҡлап, нуҡтаһынан ғына тотто ла бүрәнәгә килтереп бәйләне. Старшина уның эргәһенә осоп тигәндәй килеп етте лә: «Ҡыҙылармеец Яумбаев, быны нисек аңларға? Мине умыра тешләп алды, ә һиңә иркәләнә. Был беҙҙең колхоздың йылҡы өйөрө», тине Ғилмишәриф. Ул бөтә кешегә ишетерлек итеп: «Ҡыҙылъялан колхозы, 1938 йылдан РКК фонды, ҡыҙыл бурыл, маңлайында аҡ урайы, йондоҙо бар, айғыр, исеме Әүхәҙи, атаһы Әбүбәкир, инәһе Һаҙыя, таҙа ҡанлы башҡорт тоҡомонан, 1935 йылдың 25 апрелендә тыуған. Тыштан артҡы яҡ уң аяғы өҫтөндә ФКА тигән, йәғни Фонд Красной Армии тигән тамға бар. Промерҙарын әйтәйемме?» «Бейеклеген генә әйт». «Бейеклеге мондаһынан ергә тиклем 170 сантиметр». Сит ерҙә ауылдашы, хатта үҙе атланып йөрөгән аты менән осрашыуына Ғилмишәриф кенә түгел, бөтә эскадрон шатланды. Тик эскадрон өсөн был дөйөм шатлыҡ ғәрсел, көнсөл старшина, ат профессоры Заравняевтың күңеленә бер таш булып ятты. Ошо сәғәттән алып Ғилмишәрифкә булған мөнәсәбәте 40-ҡа үҙгәрҙе. Ә үҙе Әүхәҙиҙе атланып, ҡала урамынан саптырып үтеү теләге менән яна башланы. «Кисә килгән аттарҙыға 5 көн карантин. Устав буйынса карантин 2 аҙна булырға тейеш. Ләкин срокты ҡыҫҡартабыҙ. Ошо карантин мәлендә ат һарайына инеп, буталып йөрөүҙе ҡәтғи тыям», тип иғлан итте һәм бер аҙ баҫыла төшкән старшина. Һуңғы һүҙҙәрҙең бигерәк тә Ғилмишәрифкә ҡарата әйтелгәнен бөтә кеше лә аңланы.
Эскадронды таратып ебәргәс, врачты саҡыртып алды ла старшина. Һин теге Яуынбаевтың атын манежға сығар әле, ипкә килтерәйек, тине. Юҡ, иптәш старшина, яҡын барырлыҡ түгел, үрәпсеп, ажғырып тора. Ничего, ундай сығынсыҡтарҙы өйрәтә торған саралар да етерлек. Старшина һарайға ыңғайланы, артынан ветврачты ла эйәртте. Әүхәҙи быларҙы ҡолаҡтарын шымайтып ҡаршы алды, ләкин донъя күргән старшинаны былай ҡолаҡ шымайтып ҡына ҡурҡытырлыҡ түгел ине. Әммә ат та иҫәр түгел, старшинаға арты менән боролдо ла шартлатып ишеккә типте. Был урынында шып туҡтаны ла ветврачҡа ымланы. Теге икенсе яҡтан ат алдына сығып, рәшәткә аша таяҡ менән төрткөләп, аттың башын старшина торған ишек яғына борҙо. Шуны ғына көтөп торған Заравняев ҡапыл ишекте шар асты ла аттың моронона йәбеште. Һул ҡулы менән Әүхәҙиҙең үңәсенән һығып тотто, уң ҡулы менән аттың моронон кимерсәгенән эләктереп алды ла аттың башын аҫҡа баҫып сәбәләнеп йөрөгән ветврачҡа «Давай, закрутку давай!» тип ҡысҡырҙы. Әүхәҙи башын күтәреп старшинаны һелкеп ырғытырға тырышты. Бер нисә тапҡыр уны иҙәндән күтәреп тә алғайны, ләкин аяуһыҙ старшина борауыҙ һамаҡ ҡыҫып тотҡан ҡулдарын ысҡындырманы. Ат бөтә көсөнән тыбырсынды, ажғырып төрлө яҡҡа әйләнгеләп туланы, ләкин уны һелкеп ырғыта алманы. Ҡылдан эшләнгән закрутка менән Әүхәҙиҙең ирендәрен ҡыҫып борҙолар ҙа, бөтә кәүҙәһе ҡалтыранып иҫтән яҙа башлаған айғырҙы ноҡтаһын өҫтөнән йүгән, шунан башына өҫкә күтәрмәһен өсөн мартингал һалдылар. «Закрутканы ысҡындыр!» тип ҡысҡырҙы старшина. Әүхәҙи сайҡалып алды ла торған ерендә туп кеүек ырғырға тотондо. Артҡы аяҡтарын өҫкә ташлап, һыртында ултырған рәхимһеҙ кешене һелкеп ташларға ынтылды. Һин әле кәзлит итергә маташаһыңмы? Ничего, ашыҡма, уныһына ла сара табырбыҙ, тип ауыҙ йырҙы эйәргә сайыр һымаҡ йәбешкән старшина. Тамам сығырынан сыҡҡан старшина аттың янбашына ҡамсы менән бер нисә тапҡыр һыҙыра тартты ла, ялына йәбешеп, яңынан уның өҫтөнә атланды. Хәҙер Әүхәҙи арт аяҡтарынан торҙо, алғыларын юғары күтәрҙе, старшинаны артҡа шылдырып төшөрөргә самаланы. Ләкин старшина көслө аяҡтарын нығыраҡ ҡыҫып, бөтә кәүҙәһе менән алға эйелде һәм бының муйынына йәбеште. Ат өҫтөндәге кешенең көслө ҡулдарынан ысҡынырға теләп, муйынын борғоланы, һыртын бөгөп, бөтә кәүҙәһе менән һелкенде, әммә старшинаны барыбер ырғыта алманы. Шулай бер урында күп кенә тыпырсынып торғас, старшина һуңғы сараһын уйлап сығарҙы. Аттан һикереп төштө лә: «Давай, был сығынсыҡты кишәнләйек!» тип һарайҙан арҡан алып килергә ҡушты. Тамам киреләнгән атты кишәнләп тә артыҡ эш ҡыйрата алманылар. Артҡы бер аяғы үҙ муйынына ныҡ тарттырып бәйләнгән Әүхәҙиҙең ҡымшанырға ла әмәле ҡалманы. Муйынындағы дуға кеүек бөгөп ҡан һауған йәшкелт күҙҙәрен маңлайына атты, бөтә тәнен дерелдәтеп үҙ яҙмышын көттө. Старшина башы ла, аяғы ла ҡуҙғалмаҫлыҡ итеп шаҡарып бәйләнгән аттың һыртына ултырҙы ла бөтә ғаләм алдында мәсхәрәләнгән ғорурлығы өсөн көтмәгәндә атты ҡамсыларға тотондо. Арғымаҡ старшина һуҡҡан һайын тыбырсынды. Ҡамсы менән һуҡҡан эҙҙәрҙән юлаҡ булып ҡабарып сыҡҡан урынан дерелдәтте. Ахырҙа арыған старшина ҡамсыһын ергә ырғытты ла шпорҙары менән тибенә башланы. «Был атты бөгөн ашатмағыҙ!» тип әмер бирҙе лә үҙенең каптёркаһына ҡарай атланы. Уның ҡайтыуын дүрт күҙ менән көткән Ғилмешәриф ниҙер булғанын йыраҡтан уҡ аңлап алды. Йыртыҡ итеген ҡаплап, һөмһөрө ҡойолоп килеп ингән старшинанан күрҙе ул быны. Ул һылтау табып шунда уҡ һарайҙан йүгерҙе. Күңеле һиҙгән икән шул. Тәне ут кеүек янып, йөндәре ойошҡан Әүхәҙи ҡан һауған ҡабырғаһын стенаға терәгән. Ғилмешәрифте күргәс, үҙ ҡайғыһын һөйләргә теләгәндәй ыңғырашып алды. Әүхәҙи гармушкаһын кимереп тора ине. Юлаҡ ҡамсы эҙҙәрен күргәс, ат йәнле Ғилмешәрифтең күҙенә йәш эркелде, тамағына төйөр тығылды. Ҡара тиргә төшкән, ауыҙ ситтәре иҙелеп бөткән, тимәк, атты кемдер көсләп менергә маташҡан. Был тик старшинаның ғына этлеге. Старшинаға булған ихтирамы көл булып елгә осто. Ғилмешәриф ҡулын әсе тир йылыһы бөркөп торған ат ялы араһынан тығып бер аҙ торҙо ла, һалҡын һыуға мансылған сепрәкте аттың ҡабырғаһына, ялланып сыҡҡан урындарына һалды. Хайуан муйынын бөгөп, яҡташының арҡаһын иркәләнде. Әүхәҙиҙе бер нисә көн урамға сығармай тоттолар. Заравняев тамам ябығып йонсоғандан, һуң аттың уға буйһоноп баш һалыуын көттө. Әммә малҡа ябығыу түгел, Ғилмешәрифтең тырышлығы менән көндән-көн матурайҙы, ялтыраны.
Ғилмишәриф старшина ҡушҡандың киреһен эшләне. Уны ваҡытында таҙартты, ашатты, эсерҙе. Ат старшинаға мөнәсәбәтен тиҙ генә үҙгәртергә теләмәне. Ҡолаҡтарын шымайтып, ҡаршы алды, һалҡын ҡараш менән оҙатып ҡалды. Старшина ла тиҙ бөгөлә торғандарҙан түгел, Әүхәҙигә йәшертен генә килеп, уны тәрбиә ҡылып йөрөгән Ғилмишәрифкә ҡарата үтемлерәк сара эҙләне. Нисек кенә булмаһын, Ғилмишәрифте ул атынан ситләтергә, айырырға уйланы. Сөнки үҙе атлана алмаған атҡа рядовой Ғилмишәрифтең менгәнен эскадрон күреп йә ишетеп ҡалһа, Заравняевҡа был часта урын ҡалмаясағын бик яҡшы һиҙә ине ул. Был тиклем мәсхәрәне нисек күтәрергә? Ошоға тиклем бер кемгә лә билдәле булмаған ауыл егете рядовой Яумбаев эскадронда ғына түгел, ә бөтә училище күләмендә дан ҡаҙанасаҡ. Билдәле, был атты эскадрон командирына ла тәҡдим итеп була. Ул да яҡшы ат күрһә, йоҡоһонан яҙа. Ләкин Әүхәҙиҙең эскадронда тороп ҡалыуы менән килешеп китмәҫ. Сөнки Яумбаев бар ерҙә башҡа кешене Әүхәҙи яҡын да ебәрмәйәсәк, тип уйланы Заравняев. Бер нисә көн үтеүгә эскадрон командованиеһының саҡырыуы буйынса училищеның ат белгестәре килеп төштө. Майор Пустовой айғырға сат йәбеште. «О, был исмаһам ат, был хайуан өсөн йәнең дә йәл түгел», тип телен шартлатты. «Йә, документын күрһәтегеҙ әле был хайуандың. Ниндәй тоҡомдан, ата-инәһе кем?» тип һораны. Ветврач Әүхәҙиҙең паспортын алып, мәғлүмәттәрҙе уҡып сыҡҡас, «Ғәжәп хәл! Таҙа ҡанлы башҡорт тоҡомонан бындай аттарҙы ошоға тиклем осратҡаным юҡ. Улар, нигеҙҙә, ҡола төҫтә, сысҡан һыртлы була, баштары ҙур, муйындары йыуан, көслө, ләкин байтаҡ тәпәш», тип тыңлап тороусыларға башҡорт аты тураһында тулы мәғлүмәт бирҙе. «Был ысын степельчес конкур аты. Бына исмаһам бына инде был беҙҙең кавалерияның данын күтәрә, биҙәй торған спорт аты буласаҡ», тип эске шатлығын йәшерә алмай, майор тағы телен шартлатты. Әүхәҙиҙең ирендәрендәге ҡутырына ҡулы менән төртөп күрһәтте лә: «Кемегеҙ менергә маташҡайны?» тип майор тирәләп торған атлыларға һорау бирҙе. Заравняев ҡапыл йоҡоһонан уянған кеше шикелле: «Өсөнсө көн мин атланырға маташҡайным», тип яуап бирҙе. «Йә, шунан?» «Шунан шул. Был ат мине мендермәне. Уның характеры минекенә ҡарағанда нығыраҡ булып сыҡты, иптәш майор». Бөтә ат белгестәре старшинаның яуабынан ҡысҡырып көлөп ебәрҙе. Майор күҙҙәрен хәйләкәр ҡыҫып: «Ай-яй-яй, бына һиңә кәрәк булһа, беҙҙең кавалерияла һин дә атлана алмаған ат килеп сыҡҡанда баһа. Был мәсхәрәне нисек күтәреп йөрөмәк булаһың? Иртәгәнән башлап һиңә шпорҙарыңды тапшырып, йәйәүле ғәскәргә күсергә тура килер, ахырыһы», тип старшинаның былай да әсенеп торған күңел йәрәхәтенә тоҙ һалды. Атлы ғәскәрҙән йәйәүлегә күсеү кавалерист өсөн иң ҙур яза икәнен белгән кешеләр бер-береһенә ҡарап йылмайҙы. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы шул: иртәгә был дөлдө беҙҙең ат һарайына күсерегеҙ. Беҙҙә, әлбиттә, иптәш старшина, һинең һымаҡ атаҡлы кавалеристар юҡ. Шулай ҙа был атты мин үҙем өйрәтеп ҡарарға уйлайым, тип әмер бирҙе. Оялышынан кишер һымаҡ ҡыҙарған старшинаға көмөш шпорҙарын зыңғылдатып, бәлки шпорҙарының һуңғы сыңғылдатыуылыр, үксә шағып: «Тыңлайым, иптәш майор, барыһы ла һеҙ ҡушҡанса булыр», тип әйтеүҙән башҡа әмәл ҡалманы. Кис, ҡараңғы төшөү менән, бөтә эскадрон казармала саҡта старшина артына текә таҡта ҡуйылған бричкаға тағып, Әүхәҙиҙе кавалерия училищеһының ат һарайына оҙатты. Казармалағы иптәштәре төнгө йоҡоға талғас, Ғилмишәриф йәһәт кенә кейенеп, үҙенең ат һарайына йүгереп килде. Ләкин Әүхәҙиҙең деньигы буш ине. Аҫау айғырҙың һыу төбөнә төшөп юғалған таш кеүек ғәйеп булыуы күп кеше, шул иҫәптән Ғилмишәриф өсөн дә сер булып ҡалды.